Сунтаарга мас уустара Саргылаана Иннокентий Ивановтар Саха сирин норуот маастардарын күнүгэр бэлэмнэнэн иһит арааһын оҥордулар. Ол туһунан кэлэр сюжетка көрүҥ. Сунтаар Олоҥхо дойдутун уран уустара Саргылаана уонна Иннокентий Ивановтар дьиэлэрин бу курдук улахан кытах киэргэтэр. Бу кытах 5 киилэлээх уонна метр аҥара иэннээх. Маны кинилэр Саха сирин маастардарын күнүгэр баран көрдөрүөхтэрэ. Саха иитэ барахсан өбүгэбит олоҕун, сүрүн дьарыгын, сиэрин-туомун, сандалытын барытын кэпсиир. Күннээҕи олох, ыһыах иһитэ диэн эмиэ араастаах. Саргылана уонна Иннокентий Ивановтар чороону чочуйбуттара, саха иһитинэн уһаммыттара ыраатта. Саха сирин маастардарын күнүгэр тугу бэлэмнэнэ сылдьаҕын, төһө иһити оҥордуҥ? Барыта бу былырыыҥҥыттан оҥоһуллубут иһиттэр бараллар. Улахан ити кытаҕым биэнчи иһит барара буолуо. Кэлин дьон ханнык иһити хакастыыр эбитий? Сатахтаах чороону, ону кытта кытыйа. Иннокентий чочуйан таһаарбыт чороонун Саргылаана оһуордаан, мандардаан, кэрэтитэн, маанымсытан биэрэр. Кэнники саха иһитин саҥардан арыы, саахар иһитин оҥороллор. Аныгы иһиэннэн оттон кэмпиэт араас минньигэһиҥин уураллар, ол иһин былаана бу хампыат уурар конфетница диэн ааттыыбыт биһиппитин. Кини была урукку иһиттэр хампыат иһиттэр эмиэ бааллар этэ өстүөкүлэ, ол онно майгыннатаммыт оҥорбуппут. Оттон бу буоллаҕына саахар кутабыт. Бу буоллаҕына саахар кутулларын быһыытынан кини хаппахтаах. Оттон бу буоллаҕына арыы иһитэ. Бу арыы иһити буоллаҕына икки иһит буолуон сөп. Манна хаппах уонна өссө маннык гынан бараҥҥын манна арыы. Бу улахан кытах иһити уран уус ыһыахха, өрөгөй түгэҥҥэ эти хоторорго оҥорон таһаарбыт. Бу хатыҥ уурун холучаан күһүн бултуу сылдьан онно түбэһэ көрөн ылбытым. Бу барыта илии үлэтэ буолан иһин туох баҕайы инчэйэрдэҕинэ оҥоһуллубута. Уонна кэм көнө бу. Онтон билигин уже бу тардан иҥин араас быһыыламмыт. Уран уустар кэпсээннэрин, сүрүн дьарыктарын умсугуйан көрөр-истэр элбэх. Айаан видео уһулла таарыйа саха иһитин туһунан киэҥник биллэ. Мен басын туран бу ымыйа диэн буоларын биллим. Бу иннинэ чороон дии саныыр этим. Хаамай туттуллар оһуор кымырдаҕас диэн ааттаах. Тоҕо диэтэххэ кымырдаҕас бэйэтэ үлэһит. Урукку сахаларбыт бу кымырдаҕаһы ордорон кымырдаҕас оһуор диэни туох баар иһиттэригэр тутталлар эбит. Сотору Сахабыт сирин маастардарын күнүгэр үлүгэрдээх элбэх кэрэ айымньыларын көрүөхпүт буоллаҕа. Онтон биирдэстэрэ бу кытах киин болҕомтону ылыаҕа диэн саарбахтаабаппын. Тускулана Горохова-Кобельянова, Радомир Сергеев, Сунтаар улууһа.